Maggi, salve. Bei Mikrofon hast du es ja nicht. Ja, fuck. Andy, so. Nur, pardon por la son qualito, man kann es gerne la Mikrofono auf der S, das oben pro proxima al nia bucho. Seit einer Kase, jen la voie, kenne iras. Hierau, ne perulus el kun germanoi, interchangiante la sucon kun iu agro ministias, sed ni diris ke Adamo kai tiel plu venas de do kai tiu ne en odas do bon volu tranchu gin tiel ke oni ne povas vidi ke ili fakte estas no respektas kiel ne vidu do dankon kai dankon por via laboro. Bonan matenon, karai spektantoj. Saluton. Estas la kvara tago. Kai ni devas veturi gis Francio. Gis Dijon. Kai nia plano estas peti por homoj en tiu ĉi gastejo. Ni provus petveturi normale, sed pluvegas kai estas tute malagrable stari en la pluvo survoje. Do ni petos ĉi tie. Nun ni estas irante al preni buson por iri al Saarbrücken kaj de tie al Luxemburgio kaj iom pluvas kaj estas ege enua la pluvo. Diru ion, Jaime. Iras al Luxemburgo. Yes. Saluton. Bonan matenon. Nun ni foriras el la junulara gastejo. Yes. Pluvas multe, do bone, mi pensas ke ne estas bona ideo petveturi hodiaŭ. Ni povas provi petveturi. Yeah. La violai cateidoi acetis medicamento in ce proxima apoteco, cae tie ne attendite ricevi surprisan malavaran donatson. La bileto de Interrail limigas la usadon ene de la devenlando de la usanto. Pro tio, la sorcia sorto devas esti preta por pet veturi, pli o la liai. Vi parolas pri aferoi. Io forse, tia mi atingos de Lijon, Junai. Ja, die Fokus fakte fine irgendwie per Basel. Geil. Hallo. Ja, ja, ja. Verdire, Michael ne credas cion cion David racontas ciam li prescrivas la visito tain urboin. Sed certe la presidanto de Gay auscultas la iunan catalunon cumplida civolemo cae atento o la lia in partoprenantoin. En la vivo de la esperantistoi, estas momento post la fierezzo cae la melancolio. Temas pri la sempesigo, scii che ni neniam bone conos, nec comprenos unu la lia. Saluto la spettante. Cae, ni diris che ni povas petveturi, cae ni estas pli malvarŝanca che en tio urbo homoi ne parolas en anglo, cae... Au en aina lingua che ni conas. Yes, yes, yes. Mina parola sen germana. Like me. Saluton ancora, Juan. Saluton, saluton. Mi provis peti sed... Tutte ne este spazio. Au homoi forveturas morgau, au post morgau, au post plurai tagoi, au ili ne hava spazio. Do, nia nuna plano estes iri al ia petvetur loco. Fairo, kie ni estas? Ni estas en Verskischen. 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 Ni iras al Dijonan. Adia, nur per petveturo, ĉar ni ne vere povas uzi nian trajnbileton en Francio. Unu merzeg, ni jam preparis nian kartonon. Ni havas tempon. Kaj ni havas novan energion, ĉar hieraŭ estis sufiĉe trankvila tago. Ni multe promenis en la arbaro, ni multe plokis florojn, ni multe dancis kaj kantis kun aliaj teamoj. En petvetura mondo, oni diras ke estas pli facile por virinoj havi petveturon. Mi pensas je, ĉar mi liberas mi hararoj. Porque homoj vidu ke fajro estas virino. Yes, estas tie estas bona eksperimento. Ok, yes, yes, mi povas provi. Halti, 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 halti. Mi estas virina! Kaj hieraŭ estis nia naskiĝtago, kompreneble. La aliaj preparis ege bonan surprizon por ni. Ah, Sofia, jentel, venu vidi la stelojn. Yes, la steloj ene, do ni jam pensis kio okazas. Kaj tiam ne estis steloj, sed kandeloj en kukoj. La kukoj ege bon gustis. Tre ĉarma momento, kortuŝa.
Gis non, gis ne funkcias, gis non. Kaj nun ja ĝas dudek kvin kaj dudek tri, do ni vidos kio tio nova jaro alportos al ni por tiu ĉi unua tago. Mi pensas mi bezonas jupo. Eble ankaŭ mi bezonas jupon. Jes, mi pensas tio estas bone. Bedaŭre mi ne kunportis la mian. Ni havas du. Ah, bonege. Bonan matenon. Ni nun estas en buzhaltejo kaj vojaĝos al... Tio, sed unue al Metzig. Mi jam diris, ke mi jam ete malseniĝis. Ni iris al apoteko kaj mi estas ege surprizita, ke ili donis tiom da senpagajn stupoj. Sed ni esperas, ke la suno en Francio kaj Barcelono Yes, Auto in haltas. Auto in existas. Auto in existas. Ja tuta mondo gis nun estis nur mensogo. Ni attendas auto in sed kiel ni attendas auto in. Auto in existas. Ĉar se auto in existas, ankaŭ buso in existas. Yes. Ĉu ni existas? La ruĝa teamo ne sukcesis petveturi kaj decidis simple preni la buson al proksima urbo. Saluton de Loŝej-Mamsi. Nun ni promenas por trovi la lokon en kie ni petveturos al Merzik. Se ni ne sukcesas, eble ni prenos alian buson. Kaj hodiaŭ la defio de hodiaŭ estas? Ekpensi tri aŭ malpli da defioj, defietojn por aliaj teamoj. Yes, kai mi havis unu ideon, ke unu de la defioj povus esti trovu tut hazardan litovan flagon. Ankaŭ alia defieto povus esti sendi poŝkartojn al la Voldom en Rotterdamo. Saluton, mi estas Benedikto. Ho, pasas aŭto. Mi fakte kredas je la teorio kiu diras, ke aŭtoj ne ekzistas. Mi persone neniam kaptis auton. No, nur kun vi, fakte. Mi kaptis unu foje. Eble vi devos preni la buson. Pli 20 minutoj. Jes, jes, Benedikto. Ni atendu iomete pli. Bone, se vi volas tion. Do, jen venis je granda vojo, kaj la sorto diras al ni... Ke ne. Ne. Ĉar ni... rigardu Merzik, kaj rigardu tie, ankaŭ Merzik. Kajn Merzik. Mi pensas, ke ni havas alian flankan, kaj ke restas spaco por enskribi Saarbrücken. Bone. Aŭ rekte Francio. Ĉar, no, Merzik, ŝajne ne. Ni estas en iu perdita vilaĝo de Germanio, kaj multe pluvas, ĉu ne? Yes. La vetero estas ege malbona. Hodiaŭ estas sufiĉe facila tago. Ni jam scias, ke kelkaj partoprenantoj, kelkaj teamoj planas petveturi, kaj ni iras aŭte. La tago ankoraŭ estas sufiĉe. I pluvas? Yes. Ne tiom pluvas. Jes, sed se vi devas atendi kiel 30 minutojn. Yes, ne estas plej bonaj kondiĉoj por tio. Senpaga duŝo. Yes. Sed fakte ni kontrolis veteron en Dijono kaj ŝajnas, ke ekde nun la temperaturo altiĝos multe kaj ni ne plu devos zorgi pri pluvo. Ni finas nian mesaĝon kaj nun ni vidu, kion faras la teamo. Saluda. Saluto. Estas jam kvin teamoj survoje. Pri la aliaj tri estas malfacile scii, ĉar ili forgesis, ke ili devis registri. Sed supozeble ili ankaŭ fartas bone, ĉu ne? Kaj la sorĉa sorto sukcesis esti prenitaj kaj nun provas sian ŝancon kapti duan veturigon. Do nun ni denove provas nian ŝancon ĝis Saarbrücken aŭ Franz. Via pli bela rideto, Sofia, denove. Yes. Saluton de Merzik. Mangirdito tuŝu la teron. Do, ni estas sukcesaj. Ni serĉas por petveturi lokon al... Saarbrücken nun. Saarbrücken estas urbo tuj apud la landlimo de Germanio kaj Francio. Yes. Jam du ŝoforistoj, kiuj veturigis nin, estis inoj, nur inoj, kiuj fumas. Kiuj fumas, yes. Jam nun la situacio ne estas tiom bona,
Mi timas che in Francia estas eĉ malpli komforta per veturi. Estas io malkomforta, ĉar ni ne eblas komunikiĝi kun la ŝoforistoj, ĉar ili nur parolas la lingvo de lando. Mi lernis la germanan dum 6 jaroj en lernejo, sed mi konas nur kelkaj frazoj, do tio helpetas iomete. Diru la frazoj. Freiwillige soziales Jahr. Ich habe meine Hausaufgaben vergessen, kai Altmetall sammeln. Kai yes, mi lernis la germanen de malnovaj sovietaj pionieraj libroj. Do, gis. Gis. Kai ni ĵus alvenis al Merzik. Eble vi ne bone aŭskultas, mi ne scias kie estas la mikrofono de la kamerao, sed Benedikto estas kun ni. Povas iri en la Saarbrücken kun traino kaj poste ni povas petveturi en la Franco al Forbach en la Franco. Jen la canto de la tago. Piedi ridijo non gi usas piedi ridijo non gi usas la ŝuojn. Kan jaj ŝuoj jam estas tute humidaj ankaŭ malsekaj? Yes. Piedi ridijo non malsekas, malsekas. Piedi ridijo non malsekas la ŝuojn. Eble nun la aliaj estas en la buso, en la buso, sekaj lokoj. Li volis aventuron. Yes. Mi jam petveturis hodiaŭ du foje. Kaj vojaĝis per buso? Ege pluvis kaj daŭre pluvas. Nun estas en Saarlouis kaj iros trajne al Saarbrücken. Do ni trovis la domon de la violoj, ĉu ne? La violaj kateidoj. Wow! Tiom viola! La violaj kateidoj renkontiĝis kun Fajremo en la trajno. Yes. La plej bona ĉevalo. Kati gardas Benedikton dum ĝiaj gepatroj dancas. Do ni prenos la trajnon, ĉar iras unu kaj ni komunikis kun aliaj damoj, do ni provos eble kune vojaĝi. Kaj fakte tiu ĉi vojaĝkonkurso estas ege bona lernejo kiel petveturi, ĉar se vi faras malkalkuladon aŭ eraron, vi ĉiam havas tion Interrail-bileton. Ni simple havas tion sekurecon, ke se ni ne sukcesas petveturi, aŭ tio ne tiom gravas. Do, jen, eble ni registros poste kun aliaj grupoj. Hej, vidu kiuj reaperis. Ĉu vi superis ilin? Nu, ili nun diskutas kiel atingi Saarbrückenon kaj prepariĝas por kanti la germanan himnon. Ni baldaŭ kune kantos la himnon de Germanio, ĉar ni baldaŭ eliros Germanion. Kaj ni pensis pri tiuj himnoj de la landoj. Kaj mi memoris, ke la himno de Hispanio ne havas vortojn. Do kiel aspektos nia kantado de la himno? Do saluton do hodiaŭ. Jordi kaj Jaime foriris la gastejon ege frue, ĉar ili volis viziti Luksemburgon. Mi fakte ankaŭ vizitis Luksemburgon, do kio da fek mi eĉ ne komprenas kiel forili je la kvina matene. Sed bone, Jordi forgesis lian toadbag sakon kaj ankaŭ lian ŝtrumpeton. Ege malbone odoras. Do la demando nun estas, kion ni volas, ke li donu al ni, por ke li havu tiun ŝtrumpeton. Ni vidos, ni demandos lin. Ĝis poste. La bela germana himno kantita de germanoj kaj ne germanoj kune. La toso estas tiom amikeca, tiom plena je amo, paco kaj respekto. Vi forgesis ion kaj... Esperantistoj estas misteraj kaj kuriozaj estaĵoj. Reveni. Vi prenis la kameraon, ĉu? Kelkfoje ili povas esti tre malatentaj. O, Benji, mi tion pardonpetas. Ne zorgu, Lino. Mi pardonas kaj vin, kaj ĉiujn viajn pekojn. Ni estas en la trajno al Saarbrücken, kaj ni tuthazarde renkontis alian esperantiston, kiu sidas tuj apud ni. Saluton. Kiel vi nomiĝas? Kio estas via nomo? Linde Lauterbach. Ja, la mondo estas tio malgranda foje. Ja, ŝajnas ke Esperanto estas kvazaŭ tutmonda lingvo.
Oni preskaŭ ĉie povas tuthazarde en renkonti esperantistojn. Memoru esti singardaj, karaj spektantoj. Ja ina momento ili povas tute ne atendite eniri vian domon por fari hazardajn defiojn. Ni nun estas en domo de Lisa. Dankegon, Lisa. So, thank you so much. En la urbo Primstadt. Kaj ni eĉ gajnis ludon. Yes. Nun ni povas interŝanĝi la ludon, la muzikarton. Ili ne timas transiri la limojn. Vidu. Salutan. Hoxe ni estas en Germanio. Kaj nun en Francio. Kaj oni dire, kelkaj eĉ estas komunistaj. Ni estas en Treveriso, la urbo kie naskiĝis Karl Marx. Ege bela, sed malbona vetero. Saluton, ĉu vi vidis? Tio estas alia temo. Vidu. Ah, nekredeble. Ili ĵus alvenis al Saarbrückeno, kaj kompreneble indas tuŝi la plankon. Ekde nun fajremo, la violaj kateidoj kaj la ruĝa teamo havos la saman itineron. Yes. Do jen la belega urbo de Saarbrücken en la plej okcidenta parto de Germanio. Jen mi estas en tiu ĉi bela urbo kaj nun ni esploretos iomete ĝin. Manĝos iom da tipaj manĝaĵoj eble? Jes, la manĝaĵo Dippelappes, mi tuj vidos. Ĉu ni tuŝu la urbon? Kompreneble. Mi kaj Adi hieraŭ preparis la avenflokaĵon en hodiaŭa epizodo de la manĝeta zono. Ni provos tion. Ti aspektas kiel vomito. Aspektas kiel estas manĝita unufoje. Kaj kiel vi ŝatas? Ĉu mi volas provi? Ĉu mi volas? Jes. Saluton karaj, ni estas nun en stacidomo el Luksemburgio, ĉar ni venis tie por viziti ĝin. Ni nun havas du horojn pli malpli, do ni volas viziti ĝin rapide kaj ni vidos kion ni trovos. Ni jam estas en Francio, estas mia unua fojo en Francio. Via unua fojo en Francio, Emerson, ĉu estas via unua fojo en Francio? Estas mia tria fojo, ne, kvara fojo en Francio. Fajro, ĉu estas via unua fojo en Francio? Jes, tio estas mia unua fojo en Francio, kaj mi studas en Francio... Post unu jaro, jes. Kaj tio estas intereso por mi. Bon ŝancon, jes. Yes. Do jen ni vojaĝas simple kaj ĉi ni havas plenan horon de vojaĝo, do mi kun Edmante tradukos la statutojn de Leo. Mangirdas, hoc trikas, montru kion vi faris jam. Belege. Ne tio multas. Ni faros starantajn verdajn stelojn. Agrable. Fajro legas, Emerson same mesaĝas kaj ni laboros kun Edmante. En Luxemburgio, publica transporto, estas sen paga. Kaj ni ĵus eniris en iu speco de fervojo, kaj ni nenion pagis, ĉar ne estas deviga pagi. Yes. Ni amas ne pagi. Esperanto sen pagi. June kune kaj sen pagi. Ni estas en St. Wandel, kaj ni iras ĝis McDonald's, kie ni pauzetos kaj demandos kelkajn glaskuboj. Estas kontraŭ miaj principoj, sed ni devas fari ekzemplon, ĉu ne? Danke din, ne? Ciao. Ni ĵus ricevis tiun ĉi post-its, dueblajn paperetojn. La bona afero estas, ke ankaŭ ekzistas tio defio pri la kvanto. La defio estas kaj pri la je la fino la plej ŝatata afero, kion oni havas. Plej altkvalita laŭ la spektantoj kaj ankaŭ pri la plej granda kvanto da interŝanĝoj. Do simple ŝanĝo kiam multepleda. Yes. Ke se ni trovas ion belegan, ni povos jam fini, ĉu ne? Ĉu ni iros al la stacidomo? Ek. Ni iru. Saluton, ni nun estas en Metz. Tuŝu. Vi scias kion tio signifas? Ke ni devas tuŝu la palmon. Yes. Minutes. Oh, drei Karama. Oh, drei Karama.
Dormo dentro verso me, non pensi ciò da spero, cinque, manca la morte. Mangildas finis sian unuan verdan stelon. Do vidu kion ni trovis. Nun estas la tempo por disdoni la glaskuboin. La unua arbo estas farita. Kaj du, kaj tri. Ĉu vi ankoraŭ havas sufiĉe da glaskuboin? Yes. Yes. Rajta rompi reguloin. Mi ne filmu tion. Ĉu vi instigis Stelanon proksime? Ni estas nun en Luksemburgio? Yes, ni estas nun apud la ducala palazzo. Yes, de la ducoi de Luksemburgo. Yes. Kaj ni ion vizitas, ni iris al alia parto de la rivero, kaj nun revenos al la stacidomo por preni trajnon al Dijono. Yes. Ni devas hastu. Kvar, kaj la lasta. Gratulon! Yo, yo, yo! Ni estas Luksemburge. Kaj ni kantos la himnon nun. Kie ni estas? Ni estas en Luvo. Ĉu vi ŝatas Luksemburgon? Jes, mi ŝatas, sed pluvas kaj mia ombrelo ne funkcias. Do funkcias. Jes. Devas ok, jes, funkcias. Ni estas en Nancy. Kaj kiom varma estas ĉi tie? Varma, pli varma. Estas tie estas 20 gradoj. Jes, multe pli varma ol Germanio. Do ni sukcesis kapti trian veturilon kaj restas pli malpli 6 horojn por atingi Dijono. I'm good and feeling alright. Ni forlasis la trian veturilon kaj nun estas la kvara fojo. Ni povas manĝi iomete fine. Ni esperas ke baldaŭ veturilo haltos. Estis tiom varme ke la teamo iris al bazaro por aĉeti glaciaĵon. Kio vi faras? Serĉas por la plej bonajn glaciaĵojn. Kaj mi havas estas unu skatolo de 16. Estas multe skatoloj de 6. Jes. Do mi havas 10, 20. Mi havas 10, 20. Estas pli riĉa ol vi estis. Unu sola glacia ĵumado ne satigis ilin. Do nun ili kolektas monon surstrate por aĉeti pli. Ah, jes, jes, mi faru. Oni ĵus alvenis en Francio, ni estas en Forbach. Ni iros al Dijon nun tra Metz kaj Nancy. Kiel vi fartas? Belege, alifoje en teroj kiu estas francaj, do mi sentas pli familiema kun tiu ĉi lando kaj vi ne ŝatas Germanion? Kion kiel mi komprenas? Ja ŝajnis tiel, ne, mi ŝategas ankaŭ Germanion, tamen ja mi sentas ke nun mi povas pli bone kompreni la idiomaĵojn, do. Fakte ni forgesis filmi nin, kiam ni manĝis tiun sarlandan tradiciaĵon. Do ni manĝis ion ege bonan pladon el Sarlando. Nomiĝas Dippe Labes, vi povas trovi ĝin en Vikipedio. Vi ne povas diri, ĉar li... Ups. Ne diru tion sur kamerao, Lino. Ja. Tranĉu. Benji, tranĉu. Ni estas daŭri povaj, kompreneble. Ĝis poste. Ni kolektas monon por pli da glaciaĵoj. Malalta estas la fotis, pagu ĝin al organizo. La sorĉa sorto finfine revenis patrujen. Do, ni estas en Francio. Baldaŭ, post du paŝoj. Bone. Nun ni devas krokodili almenaŭ, ĉar ni iras en Francion. Do, ni kantas? Do, ni kantu.
Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Ni estas en Francio, do ni ne plu bezonas nek Saarbrücke, nek Francio. Hallo. Tutta moco festi, mi da volas pli, danzo en disqueio. Lachu en trinqueo con ni. Doni estas en la belega urbo de Metz, en Francio. Yes, Francio. Ne havas ion ajn por diri, sed mi povas... Mi vidis, ke vi ĵus lernis iomete la franca en Duolingo. Ĉu vi povas diri, kion vi jam lernis? Unem. Bonege. Wow. Un fem. Ege bone, ege bone. Mi pensis, ke ni iros al la venonta urbo, kiu estos... Nancy. Nancy. La baldaŭ estas la kvara. Kaj... Ni ancora estas je la limo de Francio kaj ni ancora havas kvar horojn do ni serioze pensas ke ni malfruos parto. Ni ĉiam ĉeestas por mi hazarda kantado bankon. Do, ni provis kanti kaj kalkuli monoj. Do, kaj ni unue metis iom da moneroj. Mi ne kalkulis kiom da mi metis. Do, ni gajnis 4 euroj kaj kelkaj dek centoj. Ĉu sufiĉas por glaciaĵo? Sufiĉas por glaciaĵo. Jes, fakte, sufiĉas. Kaj ni kalkulis, ni kolektis por glaciaĵo, do ne atingis nian celon. Atencione, pickpocket! Atencione, borseggiatrici! Jojo vizitis Luksemburgon, perfekta urbo por interkonatiĝi pli profunde kaj intime. Saluton! Kiel vi fartas, amikoj? Ili piediris kelkajn kilometrojn kaj danke al la magio de la muntado ili nun estas en la sama trajno ol la birknaboj, la beluloj kaj la gajnontoj. Do mi pensas, ke mi eble havas ion de vi, kion vi forgesis preni de la ĉambro. Kiom da mono vi pretas pagi por iun aĵon de vi? Kiom vi prenis? Mi prenis unu aferon kaj la alian prenis Carlos. Ĉu vi konas Carlos? Jes, bedaŭrinde jes. Kiom da mono vi pretas pagi lin por via sako de Montrealo? Ah, estas de David, ne mia. Kiom da mono vi pretas pagi por via Montreal sakon? Sed kial vi lasis mian sakon? Ĉar mi forgesis. Ege malrespekte, Jordi. David, mi foriras ege flue. Volu prenu mian sakon. Do kiu havas mian sakon nun? Jordi. Kiom da mono valoras via sako por vi? Tia sako? Yes. Uf, estas memoraĵoj kiam mi vizitis la UKO-n pasintjare en Montrealo. Do multe sufiĉe, ĉu ne? Do estas bonaj memoraĵoj tie. Jes, por iri al la UKO vi devis pagi multege da mono por la flugoj kaj kotopo, do... Jes. La sako senpagis, sed ja... Se vi pagos min 1000 euroj, aŭ se via teamo donos unu poenton al nia teamo, ni diros al vi, kie estas via sako. Mi jam diros. Ĉi tio estas sufiĉe kapitaleca kaj ne daŭripova kunlaboro inter teamanoj. Ĉu vi konsidas pri tio? Mi tute konsidas pri tio. Kaj? Do, mi havas alian proponon. Ni simple brakumu, kaj mi diros, ke vian sakon fakte havas Carlos. Bedaŭrinde. Do vi ne havas ĝin. Sed la demando estas, kie estas Carlos? Esta es la traino. Mi profitas, upa. Vi forgesis viajn ŝtrumpetojn. Kio? Kies ŝtrumpetoj? Mi ĉom. A ĉu? Jes. Ĉu bone odoras? Fakte ege mal. Ĉu vi odoris ĝin? Okazis, ke... Jes, mi fartis la malodorojn.
granda bedauro. Granda bedauro. Do. Se mi ne pavos nenio. Vi ne devos. Ni estas amikoj. Dum la atendado por la sekva traino, Benedicto instigis la homojn vandalumi en la biblioteko de Nancio. Kiu estas la plano? Meti hazardajn esperantaĵojn en librojn de tiu ĉi librejo. Kaj kial ni faros tion? Ni volas disvastigi Esperanto. Nun ni estas en Forbach kaj eble ni elektos trajnon por iri al Metz. Ĉu ni petveturas? Ni provas 15 minutoj por provi. Yes. Kaj unue eble ni povas kontroli la prezojn de la trajno ĉu por vidi ĉu estas tre kosta ne? Mi ankoraŭ atendas. Esperas. Mal sukcesas. Mi perdas esperon en la franca popolo. Kia bonvenigo en mia lando post kvar monat. Ĉu ni havis esperon? Dankon, homoj. Kie estas la fabloj, francoj? Jam alveninte en Nancio, la beluloj kaj la gajnontoj haltis por manĝi bongustegan veganan terpomaĵon tute sen viando. Saluton, ni estas en Nancio. Ni havas pli malpli 30 minutoj por viziti iom. Do ni iros nun al la placo Stanislas, la plej grava placo ĉi tie. Ni iros vidi se estas bela aŭ ne. Ni iru. Grandega, Ĝi estas tre bela, sed daŭrine, jes? Bedaŭrinde. Bedaŭrinde ni devas ekiri nun, ĉar ni ne volas maltrafi la trajnon. Jes. Dankon por dankon al ĉiuj. Seguru nin kaj voĉdonu por nin. La dua glaciaĵo. Ne forgesu refreŝigi vin per glaciaĵoj. Se vi ne havas glaciaĵon? Trinko akvon. Do saluton. Ni estas en la lasta trajno, kiu veturigas nin de Nancy ĝis Dijon, kaj tie estas nia hostelo. Do hodiaŭ ni fakte petveturis nur dufoje, poste ni simple trajnumis, ĉar estis pli facile. Kaj ni volis iom pli trankvilan tagon, ŝajne, ĉu ne? Sed ni havis ege interesan tagon, ĉar ni kantis kaj... Jes, ni kantis sur la strato, kaj ni glaciaĵumis. Dufoje. Kaj nun nia vojaĝtago iros al la fino. Sufiĉe trankvila tago. Jes. Ege afablaj fratinoj prenis nin en lia veturilo, kaj nun iras al Benin. Sufficiente la petveturado por hoy, mi credas. La stazione domo de Bena Niro a directo mes. You metas la musicon? Okay. Ni mem canto. Amoy. Mi ancora filmas. Mi ya filmas. Saluton filmado. Saluton YouTube. Saluton. Doni anko parolo pri la defio de hodiaŭ. Ĝi estas fakte tre interesa. Do ni metas la defion pripensu defieton. Do ĉefe ĉiuj teamoj devas pripensi plej frenezan defieton, kaj se ni aprobas tion, ni metos ilin en la listo de defietoj por la venontaj tagoj. Kaj fakte mi jam ricevis 3 defietoj. Almenaŭ. Ĉu iu esperantisto iros en tiu trajno? Ne scias. Se volas vi. Dancu la bambon. Do.
Do. Do. Do. Do. Do. Re mi fa sol la si. Do. Okay. Sola. ni ancora ne fin clarigis la defion, che oni volis metti alla alia e te amo. Do Lino, ci vi povas clarigi la stafeton? Do jen mi provu. Ni, oh, fek, mia capo, estes extere. Ni provu de nove. La sorcia sorto prenis trainon por alveni al meso, kai compreneble tuŝis la plankon. Do jen la stacidomo de la urbo Mes. Estas tre bela loko. Fine, estas tempo por pauzo. Ah, ni manĝos kion ni bone meritas, kion ni bone meritis. Kia tago. Kaj ni malkovris, ke ĉiuj aliaj teamoj vojaĝas kune. Kaj eble jam alvenis. Ili diris jes en dek aŭ dudek minutoj do. Eble li jam alvenis aŭ baldaŭ alvenis. Ni ankoraŭ estas en Mes. Intertempe li konsentis pri almenaŭ unu el la difietoj. Do la aliaj teamoj devus meti ion verdon sur la vizaĝo, fakte tekstilo, salato aŭ io ajn verda. Superniri benkon, publika benko, kiel tio ĉi, kaj anonci ke la verda fina benko estas proksima. Do ni ĵus eltreniĝis en Rufe, jes, de la pugo de la mondo al la pugo de la mondo, kaj jen ni ĉiuj. Diru saluton al YouTube. En la lasta traino al Dijon, ili ricevis informon pri la defio de la sekva tago, kiu fakte temas pri petveturi. Diru nenion malbonan kontraŭ Carlos. Kaj ili profitis la tempon por fari longan podcaston por plendegi pri la afero kaj insulti Carlos. Domaĝe ili ne konektis la mikrofonon, do jen eta resumo pri la babilado. Carlos, fek al vi. Ili ne konas multajn vortojn en la franca, sed supozeble baguette kaj fromage povas esti utilaj por travivi en Francio. Emerson forgesis prizorgi la kameraon. Mi forgesis, ke mi devas teni, pardonon. Mi havis unun laboron, ke mi ne faris ĝin bone. Ju pli oriente vi troviĝas en Eŭropo, des pli facilas petveturi. Petveturante eblas ekkoni diversajn kaj interesajn personojn. Fakte Lino iam petveturis kun kurdoj, kiuj faras kurdajn aferojn. Litovio estas nord-eŭropa lando, kie okazos la IOKO 2012, kaj kredeble Severia kaj Mangirdas ne estas de Litovio. Carlos, fek al vi ankoraŭ foje. Ĉu ni atingos la lokon samtempe? La spektanto sciu en la venonta ĉapitro. Carlos, fek al vi denove. Estas mi, kiu decidas kiam la epizodoj finiĝas. Ni jam estas en Dijono, ni jam vidis niaj ĉambroj, ni faris la dividon. Nun ni venis al la vendejo por aĉeti manĝaĵojn por matenmanĝo. Kaj dume ni ŝarĝos la aŭton. Tago hodiaŭ vere estas multe pli trankvila, ĉar kaj por ni la vojaĝo estis tre simpla kaj por la partoprenantoj, ĉar ŝajnas, ke ĉiuj teamoj krom unu vojaĝas kune. Do tio interesas. Katoĵus diris, ke Atilio estas lia franca amiko, kaj Atilio estas el Belgio. Ege malrespekte. Si estas plano independentisto, si ne ŝatas Belgion. Jes, jes. Belgion ne. Si ne ŝatas Atilio, Atilio, brakumon. Eble vi nun havas la demandon, kiu la fek estas Atilio? Mi ne konas lin. Jen Atilio, li estas belga esperantisto. Li kaj Kato havas multajn similaĵojn. Ili ambaŭ lernis Esperanton dum la pandemia periodo, ĉar ili multe enuiĝis, kaj ankaŭ ĉar iliaj patrinoj jam antaŭe konis kaj lernis la lingvon. Ambaŭ partoprenis sian unuan Esperanto-renkontiĝon en 2012, kaj ekde tiam ili iĝis la plej aminda paro de amikoj en Esperantujo. Via plej ŝatata kongresano? Atilio. Klare, Katu, li estas belga paro. Kvankam ili ambaŭ estas belgoj, ili venas el malsamaj regionoj. Ŝi denaske parolas la nederlandan kaj li la francan. Sen Esperanto ili simple ne povus interkomunikiĝi. Kaj se ne estus pro Esperanto, eble ili neniam konus unu la alian, kaj neniam iĝus amikoj. Do, dankon Zamenhof por ebligi ĉi tiajn belajn rakontojn. Saluton kaj ni jam estas en Dijono kaj vidu suno. Ĉu vi volas diri ion, kara? Estas tro varma ĉi tie. Jen Dijon. Kaj jen la grupo, kiu promenas, kaj jen Mangirdas. Tiel la tago alvenas al la fino.
La teamo y alvenis a la hotelo, vespermangis, kai preparigis por la pet veturado de la sekva tago. La organiza teamo, controlis la materialon, kai gis datigis la puentaron. Pum pum pum, ni laboras, kai ni apeno vidas la landoi que ni estas. Compreneble, la sorcha sorto, alvenis ege malfrue, set almenau ili alvenis. Certe estis ege defia voyage tago por ili. Ien vi povas vidi la puentaron. Ne vere estis drastai shangioi, sed memoru que la concurso estas nur pretexto. Tio kio gravas estas la amikoj kiu ni ekhavas dum la vojo. Fine, ni ĝojas vidi vin. Memoru ŝati, komenti kaj kundividi la videon al ĉiuj viaj amikoj. Abonu la kanalon de Tejo Esperanto por pliaj videoj de Esperanto senlime. Manĝu legomojn, trinku akvon kaj ne forgesu la akuzativon. Ĝis la venonta.